jakby po tych równych 10 metrach jestem bardzo optymistycznych myśli. Hop. Nie sądziłam, że kiedykolwiek w życiu wpadnę na ten pomysł. W sumie pomyślałam, że możemy przeprowadzić mały bike check śnieżny, bo taki mamy klimat aktualnie. Więc przedstawię Wam mojego Ibisa HD6. Ibis to producent rowerów górskich z siedzibą w północnej Kalifornii w Stanach Zjednoczonych, a model, który właśnie widzicie na nagraniu, to Ibis HD6, który jest świeżynką na rynku rowerowym, jeśli chodzi o ten sezon. Jeśli chodzi o aspekty geometryczne, to myślę, że dla wyjadaczy tabel najważniejszymi informacjami w tym temacie będą kąt główki, który wynosi 64 stopnie, chainstay, czyli długość tylnego trójkąta 435 mm, no i baza kół, która w rozmiarze numer 2, czyli w MC, wynosi 1228 mm. Razem z faktem nabycia nowej ramy zdecydowałam się też na nieco elektroniki w moim rowerze, czyli nowiutka grupa od SRAMa GX Eagle T-Tape, która, no powiem, jest dla mnie jak na razie bardzo miłym i fajnym zaskoczeniem. Kto ma czym hamować, ten zdecydowanie odczuwa większą przyjemność z jazdy, dlatego już kolejny sezon zdecydowałam się na hamulce od firmy Hayes, model Dominion A4. Ibis HD6 to maszyna, która została stworzona z myślą o ściganiu się w Pucharze Świata Enduro. Z przodu znajdziemy 180 mm skoku, z tyłu 165 mm. Jest to zawieszenie marki Fox, które w 100% spełnia moje oczekiwania, chociaż przyznam szczerze, że z chęcią też wypróbowałabym, jak w tym rowerze będzie spisywać się sprężyna z tyłu. Swój wybór opierałam też na fakcie, iż namiot Foxa zawsze stoi na zawodach Pucharu Świata i w razie jakiejkolwiek awarii będę, albo raczej jest to wysoce prawdopodobne, że chłopaki z firmy Fox będą w stanie naprawić moje zawieszenia. A jeżeli chcielibyście zapoznać się z pełną ofertą marki Ibis, to zapraszam Was na stronę ibiscycle.pl lub też możecie skontaktować się z chłopakami z BC Bikes Polska. I obawiam się, że kask będzie mniej przyjemny niż kopytko na głowie. Znaczy kopyto, przepraszam bardzo. Ja tak to szczęśliwie nazywam. To super firma. Pomarańczowa. No, okej, ruda. Ciekawe, czy w ogóle ten zjazd będzie możliwy do wykonania, ale jest mróz od początku, kiedy pada śnieg, więc ten śnieg powinien być taki puszkowy, co może pozwolić nam na sprawny przejazd. Tyk, tyk, tyk. To mi chyba na kask tak czy siak nie wejdzie. Dobra, tu włączamy wyzwanie. Idzie, kręci.
tak jak przypuszczałam, było do wykonania. Mega uczucie takie. Serwowanie w puszku jest to uczucie takiego właśnie pływania. No, nie spodziewałam się, że to będzie aż tak fajne i przyjemne. To był twój pierwszy raz na śniegu? Na takim? No, zdarzyło mi się jechać gdzieś tam, nie wiem, 4 cm warstwy, ale to w ogóle nic nie miało wspólnego z przyjemnością, bo to był opad rano przed zawodami, potem wszystko stopniało i ciapa była i zimno i w ogóle fujka. Ale dzisiaj to jest to przyjemność. A jest to bardziej niebezpieczne? Jazda na rowerze w stylu enduro generalnie nosi za sobą pewien procent ryzyka i niebezpieczeństwa. Ale czy jest bardziej ślisko niż normalnie? No troszeczkę inaczej ten rower się zachowuje, więc trzeba mieć to na uwadze. Ale czy to jest jakieś bardziej niebezpieczne, to nie powiedziałabym. A ma to jakiś wpływ na rower? Na rower największy wpływ to ma temperatura. Bo jednak te wszystkie płyny, które krążą, nie wiem, płyn hamulcowy czy w zawieszeniu, no nie są przystosowane do tych temperatur i czuć, że ten rower troszeczkę jest taki przymulony. Hamulce troszeczkę sobie piszczą. Pewnie dlatego, że tarcze są mocno przymarznięte. No i przy grupie elektrycznej oczywiście baterie tracą swoją moc troszeczkę szybciej. Ale jeszcze działają. Czyli generalnie polecasz? Generalnie, żeby spróbować i przeżyć, no to na pewno każdy, kto kocha rower, powinien tego spróbować. Dobra, spróbujemy może teraz coś trochę odważniej. Ślady zbrodni. Mówiłam, że nie jest to jakoś dużo bardziej niebezpieczne. W sumie lądowanie było miękkie, więc to by się zgadzało po części, ale prawdopodobieństwo wywrotki jest jednak większe. Kranki dają radę w każdych warunkach. Ciekawe, co zrobiła. Mogę poprosić o kopyto? Jak wyglądam? Zjawiskowo. Jak na królewnę, prawda? Zjawiskowo. O, ciekawe.
muszę jakieś normalne miny robić.